Padagos pampig-imbestigaran kan personahis kan Bureau of Fire Protection ginubatan, an kausa kan nagbungkaras na grass fire sa bulod sakop kan Sitio Kanggaw, na nasa boundary kan Barangay Kitago asin Barangay Kibungbungan sa ginubatan Albay, pasado alas 6 banggi kan nakaaging Martes. Sigun sa VFA ginubatan, sarong concerned citizen ang nagpaabot sa inda kan impormasyon dapat sa insidente na tulos mandaan indang pig-aksyonan. Based po doon kasi sa observation din na medyo tuyo na yung mga grass. So kaya malaki at mabilis po yung paglawak ng apoy. For the cause po, kung ano yung pinagsimulan po ng sunog, up until now po, still under investigation po. Nagdurar ni mag-aapat na oras ang pagpasok sa kalayo na uminabot sa primerong alarma. Alas 11 na ninbanggi kan maideklara ining fire out. Medyo madami-dami rin po yung malawak-lawak din po yung sunog na area at may initial report po kami na may isang part doon na may tiglalapi po ng mga kamote kaya na nadamay po itong area na po ito, ma'am. Katakod ka ini, nangapodan ang BFE sa publiko na ibitaran ang nanuman na human activities sa mga kabubuldan na pwedeng pagpuunan ng kasulo urog na ngunya na padagos pang namamatayan ang tag-init. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.